Bayangkan air terjun ini mengalir ke atas, melawan gravitasi. Apa yang sebenarnya terjadi? Fenomena ini terjadi di Inggris, saat angin kencang mendorong air ke atas, menciptakan ilusi gravitasi terbalik. Bayangkan seberapa menakjubkan melihat air terjun yang biasanya mengalir ke bawah, kini terangkat ke langit, seolah mematuhi hukum fisika yang baru. Sungguh pemandangan yang mengagumkan dan menantang pemahaman kita tentang alam. Tertarik lebih jauh? Follow untuk fenomena alam yang bikin terpesona lainnya.